সাধারণ নাগরিকদের সুবিধার্থে ত্রিপুরা সরকার সারা রাজ্যব্যাপী সিএম হেল্পলাইন 1905 1লা সেপ্টেম্বর 2021 থেকে চালু করতে যাচ্ছে। আপনার অভিযোগ জানানোর জন্য এখন আর কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে হবে না। আপনার অভিযোগ দায়ের করুন নিমেষেই। এই হেল্পলাইনে কোনো অভিযোগ দায়ের করা হলে রাজ্য সরকার নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সমাধানের জন্য উপযুক্ত পদক্ষেপ নেবে। সিএম হেল্পলাইন 1905। জনতার সাহায্যে, জনতার পাশে। Montri wngmani yagulo abono puila srang salo Rajmata Bibhu Kumari Devi bai malaikha ha kotorni montri Protima Bhumik. A salo Rajakhorni nuyungmao thangwi Rajmata Bibhu Kumari Devi no dulai tei khum bochop yapharwi bono hamari sankha ha kotorni Social Justice tei Empowerment Minister Protima Bhumik. Bharat ha kotor yokmani yagulo obono puila hasteni kebo khoroksa MP chongjakkha Bharat ha kotorni montri. Montri wngwi lai thangnai 16 August salmario hasteo kiphilmani yagulo hasteni dal bidal hangkhor tei bwkhakste beraiwi lukurokni hamari yachakmani ha kotorni montri Protima Bhumik. Montri wngmani yagulo srang salo obono puila Rajmata Bibhu Kumari Devi bai malaikha ha kotorni montri Protima Bhumik. A salo Rajakhorni nuyungmao thangwi Rajmata Bibhu Kumari Devi no dulai tei khum bochop yapharwi bono hamari sankha ha kotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhumik. উনি ত্রিপুরা রাজ্যের প্রথম মহিলা এমপি এবং আমাদের রাজ্যের রাজমাতা। ওনার আশীর্বাদ নেওয়ার জন্য আমি এসেছি। উনি ভরপুর আশীর্বাদ করেছেন। আমি ওনাকে আবারও প্রণাম জানাই এবং কৃতজ্ঞতা জানাই। ওনার আশীর্বাদ যাতে সবসময় থাকে, কাজ করতে উনি আমাকে রাস্তা দেখাবেন, মার্গদর্শন করবেন, সেজন্য এসেছি। ম্যাডাম, 2023-এর জন্য কি কোনো প্ল্যানিং চলছে আপনাদের? No, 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 no politics, no politics. A salo ha kotorni montri Protima Bhumik bo bai malainani thangmani bagwi belai kha tongthokjakkha Rajmata Bibhu Kumari Devi. Rajakhor Ogulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.